dan nanggroe akhirat nyang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neubri nikmat akai keu geutanyoe, nyang mana juga nikmat akai nyoe luar biasa mulia. Deungon na nikmat akai nyoe keuh geutanyoe mulia, supaya teutap teujaga keumuliaan nyan beusabe-sabe dalam mulia. Neupeutrön agama oleh Allah meulalu Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyak na beda cara udeb geutanyoe ngon udeb binatang. Oleh karenanya, mak ayah syedara lôn nyang lôn tuan muliakan, nikmat demi nikmat nyang ka neujok lé Allah, sama-sama geutanyoe syukuri. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Kemudian, salah dan salam tanyoe peutrok keupada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga keupada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan seunambong lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payong bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga geutanyoe masyarakat Islam nyang awam nyoe peunoh deungon keuyakinan beuribadah keupada Allah, jiôh daripada keuraguan dan keumusyrikan. Seukiranya para ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, di teungoh-teungoh geutanyoe umat Islam nyang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Maulidir Rasul tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Syukur alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama, Allah bukakan pintu hati geutanyoe hingga neuplè ilmé-ilmé agama oleh Allah Subhanahu wa Taala. Juga al-ulama warasatul anbiya, ulama nyoe waréh daripada Rasulullah. Óh watée takheun waréh na maurus, peue teuma nyang neuwariskan lé Rasulullah kepada para ulama, kon harta, kon pangkat jabatan kekuasaan. Tetapi yang diwariskan oleh para rasul dan nabi kepada ulama, itu ilmu syariat. Moga kiranya para ulama meneruskan perjuangan Rasulullah memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat. Karena di antara buet dan perbuatan geutanyoe, nyang seunang Nabi, nyang galak Nabi adalah ilmu agama Allah, saling waris mewarisi. Ulamalah yang mewarisi ilmu daripada Rasulullah. Dengan berkat ilmu para ulama, tanyoe taturi Allah, tatu'oh ibadah, taturi hal hareuem, hingga tanyoe makin treb taudeb makin ye keu Allah, makin jiôh daripada perbuatan-perbuatan murka dan laknat Allah. Oleh karena demikian, muliakan para ulama, hormati para ulama, berkat jasa ureuëng nyan dalam rangka neubri ilmu agama kepada geutanyoe umat. Tetapi ureuëng syik lôn beuneuteupeu lé droeneuh, nyoe malam nyoe nyang ka hadir, apakah masyarakat biasa, pejabat, aparat, geutanyoe soe mantong geutanyoe, nyang tanyoe nyoe merupakan hamba Allah, umat daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe mak-mak ayah lôn babandum nyang ka hadir, neucetet beuôk haba ulôn tuan. Bék neucetet bak keureutah. Meunyoe neutuléh bak keureutah, bulut gadôh. Meunyoe neutuléh bak keureutah, angoh gadôh. Meunyoe neutuléh bak keureutah, rhot gadôh. Pat neutuléh? Lam até sanubari geutanyoe, hingga sampai maté han gadôh-gadôh. Peue nyang peureulée tatuléh, bahwa na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah sayang dan cinta kepada para ulama, bahkan mereka benci, mencaci, bahkan menghina dan memfitnah para ulama. Siapakah mereka? Itu orang-orang kafir laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis, ataupun PKI. Sekali-kali mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama, karena ulama warih Nabi, musuh daripada ureuëng-ureuëng kafir, ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan. Nyang meunan cok simpulan geuputra lé geutanyoe. Sifeuet mencaci, menghina, memfitnah para ulama, sifeuet-sifeuet ureuëng kafir nyang ka keunong laknat bak Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan tanyoe berlindung, ya Rabbi, ya Maulana, sibrôk-brôk kamoe ureuëng meuiman, ureuëng Islam, sibrôk-brôk kamoe ureuëng Aceh nyoe, ya Allah, bék neupeuduek sifeuet kafé lam tuboh kamoe, ya Allah, benci, tidak senang kepada para ulama. Tateukeudi na syiek lam kawan geutanyoe benci, hana seunang kepada para ulama, nyan beuneuteupeu syedara lôn, utak manusia nyan ka santeut ngon utak Yahudi. Utak manusia nyan ka santeut ngon utak Nasrani. Bahkan utak manusia nyan ka santeut ngon utak komunis ataupun PKI, benci, tidak senang kepada para ulama. Allah Subhanahu wa Taala lheueh neuciptakan geutanyoe hamba, neubuka pintoe até, neuplè iéleumé agama lé Allah lam dada hamba nyan hingga alim. Muphom iéleumé agama, apakah menyangkut dengan akidah, ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya. Nyan Allah muliakan. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah muliakan ureuëng-ureuëng nyang meuiman di antara kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu berapa derajat. Allah sendiri neumuliakan ureuëng nyang na iéleumé, Allah abadikan dalam Al-Quran. Meunyoe dum Allah neumuliakan hamba nyang ka na iéleumé, apa alasan? Peue alasan geutanyoe iya na geulitarah? Ka dak taci dan tahina para ulama. Tidak ada alasan. Apakah demi pangkat? Apakah demi jabatan? Apakah demi kekuasaan? Tidak ada alasan ulama dicaci. Tidak ada alasan ulama dihina. Lôn mi kadang-kadang weueh lôn. Lôn mak aneuk Aceh saban lagée droeneuh cit mak. Lôn leupah neupeulahé lé Allah lam rahim-rahim mak nyang mukmin ureuëng Islam saban lagée droeneuh banmandum adoe aduen lôn. Nyang lôn weueh kon peue-peue cit lôn. Nyang lôn weueh adak meudeh bah kafé mantong nyang caci ulama. Adak meudeh bah kafé mantong nyang hina para ulama. Karena kafé musoh Allah, musoh agama. Tapi uroe nyoe ka na lam hati-hati aneuk geutanyoe Aceh mak. Benci, tidak senang kepada para ulama. Jadi oleh karena demikian lôn mohon bak droeneuh mi ayah-ayah lôn, bék la'an keu ulama, sabe-sabe keudroe han geubi meubeungéh-beungéh, sabe-sabe keudroe han geubi meubenci-benci. Na dua droe ureuëng seumayang hana, puasa hana, jih bandua hana, buet pancuri bandua. Jeuet saléng meubenci dua han jeuet. Jeuet saléng meuhina han jeuet. Masalah dosa jih ngon Allah, hak ngon Allah, tapi di antara ureuëng nyoe han jeuet meubenci-benci. Tanyoe iman Islam diikat oleh satu persaudaraan. Allah neupeugah geutanyoe neubri iman Islam, nyoe mandum syedara geutanyoe mi. Lôn malam nyoe nyang dong pidato di hadapan droeneuh bak dayah nyang mulia nyoe. Walaupun gohlom bertatap muka, baru malam nyoe kadang-kadang na nyang hana meurumpok di meunasah, walaupun na uroe nyan. Memang barokon tanyoe nyoe hana meurumpok, tapi syedara teuh iman Islam. Allah juga neupeugah lam Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwah." Hanya saja orang mukmin itu bersaudara, diikat oleh akidah dan iman Islam. Nyoe syedara geutanyoe deungoe. Islam, apakah Jawa, Aceh, Batak, Manado, Padang, iman Islam nyoe syedara geutanyoe deungoe. Bék talingkeue kheun Allah, bék talingkeue peurkataan Allah. Geutanyoe bék masalah ka dengki meundengki. Bék na kadang-kadang anggapan hana gét geutanyoe ka dendam meundendam. Padahai masalah-masalah sepele. Innamal mu'minuna ikhwah. Nyoe syedara teuh, fa aslihu baina akhawaikum. Meunyoe na selisih paham bak masalah, mari geutanyoe damaikan. Mari geutanyoe meujroh-jroh. Leubeh-leubeh nyoe maulid bak tanyoe nyang mulia bak Bambu Naurau. Na khauri maulid, tanyoe jeuet keu panitia nyoe mandum na nyang tugaih hinoe, tugaih hinoe, kadang-kadang na kureueng, kadang-kadang na lam kawan tanyoe ureueng beu-o teuit. Lam panitia, pih teuma bong ié gadoh cukai-cukai bajèe tanyoe ka geuhèe teuh. Nyoe mari, ngon tapeugöt dakwah nyoe, ngon tapeugöt maulid nyoe, beumeutamah beusatu daripada barokon kureueng. Bèk meutamah lé geutanyoe ureueng syiek lôn, yaitu peucah beulah. Bèk na dendam di antara geutanyoe. Al-mu'min laisa bihaqud. Orang mukmin tidak ada sifat dendam dalam hatinya. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureueng-ureueng nyang meukoh-koh taloe silaturahmi. Oleh karena demikian, mak ayah syedara lôn, mari sama-sama lé geutanyoe eratkan persaudaraan ukhuwah itu, mari geutanyoe nyang kureueng nyan tapeugadôh, nyang jroh nyan tapeutamah jroh. Belajarlah daripada pengalaman. Keu-keu beuleubeh jroh lom daripada nyang ka tapeubuet nyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama,